Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye mu nthawi ya m'bindikiro wathu, m'bindikiro wathu ulendo wa masiku 40, ulendo wa ku Pasaka, ulendo wa ku chikondwerero. Koma tisanafike kumeneku tikuyenera tiyende naye Mbuye wathu, tisauke naye Mbuye wathu, kuti tidzauke naye Mbuye wathu. Lero ndi tsiku la namba 26 la ulendo wathu, ndekuti takhala ndi masiku 14, milungu iwiri yeniyeni kuti tichite chikondwerero chimenechi cha Pasaka. Lero ndi pa 14 March chaka cha 2024. Ulendo umenewu mukuyenda bwanji pamene tikusinkhasinkha mawu a la Mulungu la chinayi, Mulungu wa Lenti, makamaka tunena kuti Mulungu adakonda dziko lapansi n'chifukwa chake adatitumizira mwana wake mmodzi yekha kuti atifere. Lero ndimafuna tisinkhesinkhe mawu awa a Chingerezi: take me, make me, not give me. Titha kutero mchichewa chophotcholaphotchola kuti lero tifuna tisinkhesinkhe zakuti munditenge ine, mundipange ine, musandipatse ine. Tutanthauza chani? Nyengo ino ya Lenti ndi nyengo yodzimvera chisoni, ndi nyengo yobwerera kwa Tate wathu, ndi nyengo yoonetsa chikondi pa Iye amene amatikonda kotheratu mwa mwana wake. Kawirikawiri pamene tikamba za ubale wathu ndi Mulungu, ambiri timangoganiza zoti give me, nde mundipatse ine icho, mundichiritse ine, mundipatse ine ntchito yabwino, mundipatse ine banja labwino, mundipatse ine utumiki wabwino, mundipatse ino zakuti zabwino. Kutero sikulakwa ayi, chifukwa Mulungu ndi bambo wathu, Mulungu ndiye mwini zonse, Mulungu ndiye wotikonda ndotisamala. Komano tisananene kuti mutipatse ife, tisanapemphe kuti mutipatse ife, nkofunika ndipo nkoyenera kuti tilingalirenso zonena kuti mundipange ine kukhala mwana wanu, mundisandutse ine kukhala mwana wanu. Take me and make me, not just give me. Izi tizisinkhasinkha pobwereranso m'mbuyo ndi kulingalira kuti kodi kuti tifike pamaso pa Mulungu, Iye amene adatitumizira mwana wake chifukwa cha chikondi, choyenera kuchita ndi chani? Tikuyenera tiwerengetse moyo wathu, tiwerengetse kulephera kwathu, tiwerengetse chikondi cha Mulungu chimene wakhala akutionetsa kuchokera nthawi imene Iye adatipanga tikali m'mimba mwa mayi athu, kufikira nthawi imene ife tidzalowe m'manda, kufikira nthawi imene ife tidzabwerere kwa Tate wathu. Kodi ndaninso angatipatse chitsanzo chabwino pamene tikukamba za nkhani imeneyi ngati mwana olowerera uja? Tikawerenga mthenga uja wa Luka, Luka mutu wa 15 ndime ya 1 kumatsika m'musi, tikapeza mpata pajatu nyengo ino ya Lenti ndi nyengo yocheza ndi Mulungu wathu, ndi nyengo yocheza ndi bambo wathu, ndi nyengo yozamitsa moyo wathu kudzera m'malembo oyera. Choncho tikapeza mpata tikawerengenso chigawo chonse cha Luka 15, fanizo la mwana olowerera. Ndipo amatero ena kuti bwanji tiziti fanizo la bambo wachifundo. Mu nkhani imeneyi muli zambiri zimene tingatole. Tisayiwale, take me, make me, not just give me. Ambiri mwa ife mwina mu nyengo ya Lenti tili ndi moyo ngati wa elder brother, wa mchimwene wamkulu uja tikawerenga nkhani imeneyi, amene chachikulu chimene amachita ndi kupanga calculate the mistakes of his younger brother. Let's stop calculating the mistakes of others like the elder brother. Ambiri mwina mnyengo ino ya Lenti, poona zabwino zimene tikuyesetsa, chifukwa ndikudziwa ambiri tikuyesetsa, inu mukuyesetsa, mwinanso ine nkufoka kwanga ndikuyesetsa, tikuyesetsa kukhala anthu ochulukitsa mapemphero, tikuyesetsa kukhala anthu opunguza ndi kusala zakudya, anthu tikusala zinthu zosiyanasiyana, Tikuyesetsa mwina kuchita ntchito zachifundo, uku nkukhoza. Izi ndizo zimene Mulungu akuyembekeza mwa ife. Komano mwina chifukwa cha chimenecho, kaliwu kenakake mkatikati mwathu kayamba kufuula, kakutiyenereza ife kuti tikudziyika pamuyeso kuti tayesetsa ndipo tayamba kuona zofoka za ena. Mwina tikang'ana mmene tikuperekera ife, potengera ndi kupata kwathu, potengera ndi mulingo umene Mulungu anatidalitsa nawo, ndikumasiyanitsa ndi anthu ena, mwina tayamba kuweruza kuti, "Koma iwo angatero bwanji? Sakuthandizana. Ine nkanakhala ngati iwo aja, nkanapanga zakuti zakuti." We should stop calculating the mistakes of others, the deficiencies of others, the deficiencies of others. Mwina tikuona kulephera kwa atumiki awo, mwina tikuona kulephera kwa mpingowo, mwina tikuona kulephera kwa chipani icho, mwina tikuona kulephera kwa banja ilo. Koma are we able to carry out an introspection nkuona kufoka kwanga komwe? Pamene ndiyamba kuwerengetsa zofoka zanga ndikumabwera nazo pamaso pa Mulungu, ndipo khapo pamene ndingazindikire kuya kwa machimo anga, pamene ndingazindikire kutalika kwa machimo anga. Pali nyimbo ija ya Chingerezi, imandisangalatsa kwambiri. Amanena kuti, "My sins were higher than the mountains when my Lord sanctified me. My sins were deeper than the oceans when my Lord sanctified me." Kolasiyo sitiyimba chifukwa imakamba za aleluya, sitinafike munyengo ya aleluya. Komano nyimbo imene amanena kuti pamene mbuye wanga asanandiyeretse, machimo anga anali atali ngati mapiri ochititsa chidwi, ndipo anali ozama ngati nyanja zikuluzikulu. Koma Ambuye atandiyeretsa ine, ndinasanduka wa mtundu wina. Timenera kuti munyengo ino ya Lenti tisiye kupanga calculate the sins of others, tisiye kupanga calculate the weaknesses of others. Tione kuya kwa machimo athu, tione kutalika kwa machimo athu, kupingasa kwa machimo athu, ndipo tiyambe kupempha chikhululukiro ndi chikondi cha Mulungu. Mwa ife tonse, monga ndanenera, muli kaliwu kamene kamafuula, kaliwu kamene kamatikodola either kuchita zabwino kapena kuchita zoyipa. In all of us there is an inner voice which tells us we are in the wrong place. Kaliwu kameneka, kamene ndi kabwino ndithu, kawirikawiri kamatinong'oneza kuti tili malo olakwika. Tateremu ndiye kuti pang'ono ndi pang'ono tikulawitsana za mbindikiro umene tikhale nawo kumangochi. Kaliwu kameneka kamafuula mwa ife kuti ndili malo olakwika. Kaliwu kameneka kamandinong'oneza kuti ndalowerera. Kaliwu kameneka kamandiwuza kuti sindikuchita bwino. Kaliwu kameneka kamandiwuza kuti ndikubwerera m'mbuyo. Ndipo kaliwu kameneka kamandikodola kuti ndiyambenso mwatsopano. Dzanja, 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 dzanja la Mbuye limandikodola ine wotayika pamtanda Mulungu. Kakutikodola. Komanso paradoxically, kaliwu kameneka kamatsutsana ndi kaliwu kena. Zija adanena Paulo zija, "Zimene ndifuna kuchita si zimene ndimazichitayi." Mwa ifenso muli kaliwu kena kamene kamakhala ngati ka counterfeit. Pajatu malembo amanena kuti, "Kodi Ambuye, suja m'munda mwanumo mudadzalamo tirigu? Nanga namsongole wabwera bwanji?" Ndadamuyankha kuti, "Ayi, ndi mdani amene adachita zimenezi. Musazizule, zilekeni zikulire limodzi, tidzaziona pa tsiku lokolola." Chimodzimodzi m'moyo mwathumu muli timaliwu timene timatsutsana-tsutsana. Kaliwu kena kamanena kuti tichite zabwino, kamatiwuza, monga ndanenera, kuti tayima malo olakwika, kamatikumbutsa kuti moyo wathu kulowerera, ndipo tikachita chibwana zononga banja lathu, tikachita chibwana zononga usembe wathu, tikachita chibwana zononga ntchito yathu, tikachita zibwana zononga moyo wathu, tikachita chibwana zononga mtendere wathu. Komanso kaliwu ndanena kaja kena kaja, ka opposite voice kaja, kamatiwuza kuti iyayi, zili bwino, kamatinong'oneza kuti iyayi, usamvere uyu. Mmene adatilengera Mulungu wathu anthufe, adatilenga kuti tizimvetsera kaliwu kameneka. Ndi kaliwu kamene kamapereka ufulu, ndi kaliwu kamene kamapereka mtendere. Ngakhale ife tizilowerera, Mulungu akatipatsa kaliwu kameneka, ife tikapha chikumbumtima osamakamvera kaliwu kamene kaja, ndi kaliwu kena kaja, kaliwu kabodza kaja, kamayamba kukula mwa ife. Ndi kaliwu kamene kadakula mwa mwana olowerera uja. Kamene kadayamba kumunong'oneza kuti zimene zikuchitika pakhomo pa makolo pano ndi zobowa, ndi zonyasa. Achinyamata amatero, zobowa, zonyasa, zosabeba. Kaliwu kamene kaja kadayamba kumulimbikitsa kuti iweyo tu zimene uchite apa, uyambe kusakasaka kumene ungakapeze zobeba, kumene ungakapeze zamakono, kumene ungakapeze zofirika, kumene ungakapeze zopereka mtendere. Ndi kaliwu kamene kamatinong'oneza mwatonsefe. That voice does not stop there. Sikamangotiwuza kuti tisamvere liwu linali, kamayamba kupanga propose, kamayamba muja tinanenera tikuona za mayesero a Ambuye Yesu, kuti kaliwu kamene kaja kamatinong'oneza. Nde sikamangotiwuza kuti pano pali zosabeba nkuyimira pompo, ayi. Kamayamba kupanga propose where we can find true joy, where we can find true happiness, where we can find true fun and where we can get it. Joy is better outside, kamatero. Chimwemwe chenicheni chili kunja. Ndeka uli mu mpingo, kamakuwuza kuti chimwemwe sichili mu mpingo wakowo. Uli mbanja, kamakuwuza kuti chimwemwe sichili mbanja mwakomo. Ndili mu nsembe, kamandiwuza kuti chimwemwe sichili mu nsembemo. Ndili pa ntchito iyo, kamandiwuza kuti chimwemwe sichili mu ntchito iyi. Ndili apo, paliponse pamene tayimapo, kamayamba kutinong'oneza kuti pamenepo si pabwino, pamenepo tiyambe kukayika, pamenepo sitingapezepo chimwemwe. Joy is better outside, it says. Make me, take me. Musangondipatsa, mundipange, munditenge. Kaliwu kamene kaja ndi kamene tikutsutsana nako, chifukwa iko kamanena kuti ndipatseni zanga, ndituluka mu mpingo mwangamo. Ndipatseni ufulu wanga, ndituluka m'banja mwanumo, ndituluka mu nsembe mwanumo, ndituluka mnyumba mwanumo, ndituluka kwakuti kwakutiko, ndipatseni zanga. Ngati mwana olowerera uja, ndi timayamba kupempha ufulu kwa bambo wathu, timayamba kupempha ufulu mu mpingo wathu, timayamba kupempha ufulu mparishi mwathu. Abale ndi alongo, tisayiwale, tikumbutsane, tilimbikitsane kuti every sin, monga tinaonera dzulo ndi dzana, ili ndi zotsatira zake. Every action that we do, it has consequences. Choncho tidziwe kuti kaliwu kaja kakatinong'oneza, kaliwu kaja kakatipanga convince, it is fun until it destroys our life. It is okay until it destroys our life. Ma drugs amene timadya aja amakhala obeba, amakhala opereka chimwemwe. Chimwemwe chimatha akaononga moyo wathu. Katangale, ziphuphu zimakhala zokoma mpaka titaononga dziko lathu, pamene timadziwa kuti katangaleyo ndoyipa. Tikayamba kuyang'ana misewu yathu, tikayamba kuyang'ana milatho yathu, tikayamba kuyang'ana masukulu athu akumangidwa, ndi zoyipa. Koma pamene tikuchita timaziona kuti ndi zabwino. Kati kudya chamba, kati kupanga ulesi, pa nthawi imene tikupangayo zimakhala zobeba. Mwana olowerera uja anali odala kuti kaliwu kamene kaja atakamvetsera nthawi yayitali, ndipo pamene adashota, titha kutero, when the tank ran short, he discovered that life is meaningless. He discovered kuti ndochititsa manyazi. Adayamba ndi makolo athu, chimwemwe chitathera Adamu ndi Eva, ndi pamene adazindikira kuti ali maliseche. Mwanayunso pamene adazindikira, ndi pamene mwanayunso chimwemwe chitamuthera, kaliwu kaja katayamba kufoka, ndi pamene adazindikira kuti ali malo olakwika. Nchifukwa chake adanena kuti ndikuvutikiranji. Nchifukwa chake adayamba kulira. Nchifukwa chake adadzipanga convince kuti basi, ndibwerera kwa bambo wanga. He came back to his senses. That soft voice imene idamuyankhula m'bale wathuyo, titha kutero kumunyadira kuti that soft voice imene idamuyankhula mchimwene wathuyi ikuyankhulanso mwa inu, ikuyankhulanso mwa ine, ikutinong'oneza kuti talowerera, ikutifunsa monga tizifunsirananso Lowerukali, tikupezeka bwanji mdziko lachilendo? Ikutifunsa kuti tayima bwanji pamenepo, tafikapo bwanji pamenepo? Timthokoze m'bale wathuyo kuti anali ndi kulimba mtima. He had courage kudzidzudzula, kudziguguda ndi kuvutikiranji. Inu ndi ine amene Mulungu adatikonda kotheratu, ikwane nthawi m'masiku 40 amenewa, ikwane nthawi masiku 15 atsalawa, makamakanso masiku 14 atsalawa, milungu 2 yatsalayi, yoti tidzifunse kuti tidzivutikiranji. God created us in freedom and he let us to live as free beings. Komatu tikagwiritsa ntchito molakwika ufulu umenewu, umabereka zipatso zolakwika. Koma Mulungu satopa, Mulungu satisiya, amatumiza anthu ena kuti adzatidzudzule. Some people will come to correct us. Sometimes we are lost chifukwa cha chibwana chathu. Sometimes, monga idachitira ndalama ija yotayika, timatayika osati chifukwa chakufuna kwathu, mwina chifukwa cha atsogoleri athu, mwina chifukwa cha anthu amene Mulungu adapatsa kuti akhale abusa athu. Mwina timalowerera chifukwa cha anthu ngati amenewo. Tikulephera mwina kutukuka ngati dziko, mwina chifukwa cha atsogoleri athu. Koma Mulungu sadzatopa kutidzudzula, Mulungu sadzatopa kutipatsa kaliwu kotiuza kuti tayima polakwika, sitili pamalo oyenerera. Tilimbe mtima, tipitirize kumkhulupirira. Take me, make me, not just give me. Pamene anali pa khomo pa bambo ake, mwana uyu Chichewa chake chinali chonena kuti give me, give me, give me, mundipatse zanga, zanga ndidyeretu, zanga ndikadyera kutali, madala ndigawire mtunoko, mutamwalira ndilibe nazo ine, mundipatsiretu zanga. And our God, monga ndanenera, ndi Mulungu waufulu, amatipatsa zimene tikuzisowazo, amatipatsa zimene tikuwumirirazo. Koma tikakayendayenda, titakaliralira, titakasewera, titakachitachita zibwana, ndi pamene timadziwa kuti tidapempha zolakwika, ndi pamene tidadziwa kuti ufulu weniweni uli m'nyumba mwa bambo athu. Adatani iyeyo pobwerera? Sanakanene kuti hey, ineyo ndakumana ndi achifwamba, tifwa tilina tikanakafika ndi mabodza, ayi, ndalama zija zidatayika, ine ndakumana ndi achifwamba, eyi, ayi, zidangochitika. Aa, ulendo uno sadakavutikenso nkunena kuti mundipatse zina. Bambo ake ndi wachifundo, analokoma mtima, akanathanso kumpatsa zina. In fact, akanampatsa blank check monga anamchitira poyamba kuti usayine zimene ukufuna. Koma this time around anakafika ndi mawu onena kuti munditenge ngati mmodzi wa antchito anu, mundisandutse ngati mmodzi mwa antchito anu. Take me as one of your servants, make me as one of your workers. Bambo ake sananene kuti usanduka wantchito wanga, sananene kuti usanduka kapolo wanga. Ananena kuti kuyambira kalekale ndiwe mwana wanga, uli mwana wanga, udzakhala mwana wanga. Mpamene anazindikira kuti pamene tikupempha zinthu, mawu athu azikhala onena kuti mundisandutsebe mwana wanu, munditenge ngati mwana wanu. Pamene tizinena kuti ndi munditenge ngati mwana wanu, mundisandutse ngati mwana wanu, Mulungu adzationetsa kuti zanga zonse nzanu, zanu zonse nzanga. Atithandize tsiku la lero Ambuye kuti mmapemphero athu, mchikhristu chathu, mmoyo mwathu, tisiye kumangonena kuti give me, give me, I want this. Tizinena kuti make me, take me, mundipange, mundiyese mwana wanu. Tidzapeza mtendere, tidzapeza ufulu. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireni, abale ndi alongo, madzulo opambana, ndipo osatopa pochita zabwino. Bye.